Güey, yo aprendí a pescar Carolina porque tú me dijiste, cabrón. Aquí andamos con mi compadre Iván. ¿Qué ha habido, raza? ¿Qué dice el viejón? No, aquí andamos, ahí va diciendo. ¿Cómo anda la pesca? Ahí va, ¿Sí? ahí van saliendo. Pues aquí mi compadre, pro staff de pesca y las marcas que trae ahí en su kayak. Compadre, pues ánimo, ahorita tiene que salir la gordita. Sí. Estamos